Olen Aivar Anniste, TVMK poolkaitsja. TVMK võitis pronksmedali, millega võib üldjoontes rahule jääda. Meil oli väga raske hooaeg, arvestades, et alustasime hooaega ainult kolme kaitsemängijaga. Ja treeneril oli kindlasti väga raske, kui pidi vahel isegi ründajaid kaitses kasutama. Hooaeg on olnud tõusude mõõnadega, on olnud selliseid halbu kaotusi, mida tahaks kiiresti unustada. Aga samas on olnud ka võite, mis jäävad pikaks meelde. Kõige meeldejäävam hetk hooajal oli kindlasti 3-0 võit Levadia üle. Enda esitustega sel hooajal võin üldiselt päris rahule jääda. Lõin nii mõnedki väravad ja usun, et aitsin TVMK-d nii kuidas suutsin. Üldiselt oli meil ka väga meeldiv kollektiiv, kellega oli rõõm koos mängida ja soovin kõigile edu edaspidiseks. Thank you.